Horasma dihita saluhukna. Adorang so tapetihu jami taon, jimulu ma hita martangiang. Dame ni debata na sumurung sian saluhukna roha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Hatani Tuhata nagabe turpu jamita minggu dihita di bagasa tikion. Tarsurak do di Rom 4 ayat 10 sahatu 25. Ujaha majo isi niturpuki tutonga-tongata. Laos tepetihu ma di bagasan rohat tabi. Songonom ma didok. Maralohon nasa pakirimod do haporseaon na makirimi. Asagabi ama ni torok bangso ibana. Hobar tuhatai. Songonima sugut poparammo. Dang nawulu gale haporseaon nai. Paidaida pamatangna. Nahira sumerngulu be. Ainunga 100 tahun ne umurna. Nang paidaida sisara. Naung saip ladangi. Dangulu ganggu rohana tumadikon haporseaon di baga-baga ni debata. Nalam tutuguna do tahe haporseaonna jala diparsangapi do debata. Ai posi tutu do rohana. Tu do gugu ni debata patupahon na pinar baga-baga nai. Alani ido ubahen na dirajumi i gabe hati goranna. Dada alani ibana sabing ubahen na tarsurat naung dirajumi tu ibana. Hitape ditatap do disi ai sirajumat do nang tu hita haporseaw di ibana. Napahehehon Yesus Tuhatai sian namate. Ai dipasaha do ibana alani pangalaw siyotai jala di pangulu siala hati goratta. Ima sahakna. Donga sa porsiaon di bagasan Tuhatta Yesus. Topik ni mingguta ditikion ima dirajumi debatado haporsiaon gabe hati goran. Allah memperhitungkan iman sebagai kebenaran. Disungguli topik ni mingguido tuhita rikot ni haporsiaon natugu tu debata. Ai haporsiaonido pos niroha dihita. Taringot tuaka sihirimota. Jala pamotoan natotu taringot tu nasutaida. Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. Ima natar surat di Ibrani 10 sada ayat sada. Jadi mulut haporsiai debata tudus dui nama meakon sude pakirimotai tu debata. Huhut paimahon pangat toyonna. Taringot tuaka natahirimi. Hobar tulomoniroha ni Tuhan. Jala haporsiaw taima nagabi hati gorata dirajumi debata. Laho mangalehon akka baga-bagana dingulutta. Jadi dang alani parulaota mana dang alani pabahenata gabetigor hita di adupan ni Tuhani. Jala di basa-basahut tu hita akka baga-baga haluaw ni. Dak songon konsep ni ugamo na asing namadok alani amal do ubayan selamat. Dak songon ni konsep di hak Kristenota. Alai haporsiaw taido mabatigor hita di adupan ni Tuhani. Jala haporsiaw nido dalatta majalo haluaw ni. Huhut paposorohata taringot tuak kasihirimota sian Tuhani. Alai tutu molo didok haporsiaw nido dirajumi debata gabe hati gorata. Dada namat dok gabe sorikok be pabahenan manang parulaon. Manang dada holan sebatas pengakuan sebing haporsiaw ni. Isarana porsea do pabua adong debata sitop palangit
doho tano rodinasa isina. Manang porsea do pabua Yesus do anak ni debata si pelua hita. Dak sukup holan pengakuan nasongoni. Alai ha porsiao ni ikom mardongan pabahenad do. Ikom mardongan hauduhod do. Manang ketaatan tuhata ni debata. Dengan kata lain, iman kepada Tuhan harus diterapkan secara konkret dalam tindakan sehari-hari. Ido ubad dido si Jakobus di suratna. Ha porsiaoni pe songonido anggo suadong pangulaonna naung mate do hadirionna. Jika iman itu tidak disertai perbuatan, maka iman itu pada hakikatnya adalah mati. Jakobus 2 ayat 10 itu. Siani tabotoma asari pas manang asasi tong ha porsiaoni ikon huhu do uduk mengulahon lomoni rohani Tuhani. Isarana mulu di namar rumah tangga dak sukup holad dihata madok holong do rohana tu inattai. Manang holong do rohana tu amattai. Alai ikon dibukti hodoi merhite pabahenan bahkan pengorbanan. Ipe asasi tong holong nai. Asa songonido nang hapor siaota tutuhani. Ikon huhu do dibuktihon merhite ketaatan mengulahon hatani Tuhani. Dongan saha porsiaon diturpukon dibain Apostel Paulus do rekam jejak iman nisi Abraham nagabe sitirwota taringot tuha porsiaon nagabe hati goran dia dupan di debata. Pembenaran karena iman. Atik pe disadari si Abraham do naung matua ibana. Umurna nunga 100 tahun. Secara fisik nunga lam gale pamatangna. Jala ripena pe si Sarah nunga marumur 10 tahun. Nunga saip ladang. Rahimnya telah tertutup. Mulu mengihutton logika ni hajol mauta dang mungkip be boy manubuhon anak. Alai porsiado si Abraham di baga-baga ni debata nama dok gabe ama ni torok bangso ibana sugut. Bahenon di debata ma torok pinoparna manang keturunanna. Pola do digobarhon songon akabitang na di langit doho songon orbuk ni tano na suhabilangani torop ni pinopar ni si Abraham muse. Pos dorohan ni si Abraham disi. Natu do gogo ni debata patupahon na pinarbaga-baganay. Jala ditikinong binuhun li debata dipasau debata do tutu baga-baganay. Tubuan anak do si Sarah tibaim magwarna si Ishak. Jala sianima muse gabe marpinoparima si Abraham. Jala si tongdo gabe ama ni torok bangso do ibana. Asa dang ragu si Abraham di baga-baga ni debata. Naso mungkin mangihutton pikiran hita jolma alai yang go di si Abraham porsia do ibana danga dong nasutar patupa ni debata. Tu do huaso di debata lahu pasauton akka baga-baganay. Jala mulai siya nabukas peibana siyan huta hatubuan na nung matakas di patuduhon si Abraham ha porsyaon na tu debata. Marhite na uduk manguloy jala mangulahon persuruon ni debata. Gariduk sorang si Ishak uju disuruh debata si Abraham asa memilihon anakna nasasadai tongdo diulahon ibana patupahoni. Ima alha porsyaon na natugu tu debata. Songonima rekam jejak iman ni si Abrahami dirajumi debatado ha porsyaon nai gabe hati goran. Allah memperhitungkan iman Abraham sebagai kebenaran. Imannya itulah yang melayakkan Abraham untuk menerima janji anugerah Allah
menjadi bapa dari banyak bangsa, atau juga yang sering disebut menjadi bapa orang percaya. Dan iman yang demikian tidak hanya berlaku bagi Abraham saja, tetapi juga berlaku bagi kita semua yang percaya kepada Allah di dalam Yesus Kristus, yang telah diserahkan untuk menebus dosa-dosa kita lewat kematian dan kebangkitannya, seperti yang kita baca pada ayat 24. Sehingga oleh iman kita kepada Yesus, maka seperti Abraham, iman kita pun akan diperhitungkan Tuhan sebagai kebenaran, sehingga kita dilayakkan untuk menerima anugerah dan berkat-berkat Tuhan. Dongan saha porsiaon, marhite turpukon, ditugihod donguluta, asa meniru ha porsiaon nisi Abrahami. Di ayat 11 naking didok, sebab sekalipun tidak ada dasar untuk berharap, namun Abraham berharap juga dan percaya. Jadi atik pe secara logika dan mungkin be si Abraham doho ripena si Sarah tubuhan anak alanunga matua alai dang gabi manukoti ha porsiaonna makirim di baga-baga ni debata. Asa songonido nang diak katantangan manang pergumulan ni ngulutta na meragami. Sipata tutu holodo alaniaka logika berpikir tai, doho alaniaka keterbatasan tai, gabi manukoti ha porsiaotta makirim dia ke basa-basa ni debata. Dipangido donian ditangiangna, alai jo terragu do ibana, taringot tu hasasau ni pangiduan nei, dibain akka logika, dohot akka keterbatasanna. Alai marsiajar sian haporsiaon ni si Abrahami, ditugihod dohita, asa tugu makirim di bagasan haporsiaon. Atik petarajumi, dangadong be dasar laho makirim dihita. Justru pakirimon na songonido na patuguhon posnyerohatta, pabua dangadong na sotar patupa debata. Na mangihut songon na tinaringotan naking asari pas ha porsiaoni, ikkom mardongan pabahenad do, ikkom mardongan ketaatad do, lumubi tuhata ni debata. Dengan kata lain, iman dan pengharapan kepada Tuhan harus juga diterapkan dalam tindakan sehari-hari. Jadi, dang nagabi ngongong sabing rupaning haporsiaoni, manang so sabing hira tinggal pemahon, daw. Ikon huhu do haporsiaoni dibuktihon marhite pamulaotta. Atik pe terbatas kemampuatta lahu patuduhon haporsiaottai, alai disido patar asi ni rohani debata lau pasauton akka natahirimi. Artina dak sudah debata mangalehon asi ni rohanai, mangalehon akka pasu-pasunai ala niaka keterbatasatta. Disomma naking rikko nitugun haporsiaoni mardongan hauduhotta, mardongan ketaatatta mangulahon lomoniroha ni debata. Asa ditikina managam mahita dia kapasu-pasu ni debata silehononna dingulutta. Alani i atik petarajumi dangadong be dasor talahu makirim, alai marsiajar sian haporsiaon ni si Abrahami, tugu mahita makirim di bagasan haporsiaon. Ai haporsiaot taido dirajumi debata gabe hati goratta na patalupok kita majalo akka pasu-pasuna. Amin. Martangyang mahita. Muliate mali Tuhan dihatam na kubigi hami, ajari jala tugu-tugu mahami lahu makanguluhon hatami. Di bagasan Yesus Kristus martangya kami. Amin.